Bonjour, bonsoir et bienvenue ici Warglitch et nous sommes de retour pour une petite session de Welcome to the Game 2. Donc, globalement je ne sais plus où on en était. Hein. Enfin, si, à peu près. C'est-à-dire pas loin. J'ai fait cliquer sur New Game, j'ai fait une bonne. Attention ça lag, c'est bon ça lag plus. J'ai dit c'est bon ça lag plus. Ah je suis coincé sur le truc, ça va faire tout bugger. C'est bon. Désolé si ça lag. Donc j'ai compris d'où venaient les freezes dans les vidéos précédentes. C'est moi qui fais des mauvaises manips. Hein. On apprend de nos erreurs, comme l'on dit. Donc, au fur et à mesure, ça sera de mieux en mieux. Logique. Qu'est-ce que je peux ajouter? Oui, je fais pas encore trop de coupures parce que je sais pas faire, premièrement. Que c'est du boulot, je pense. Et que pour l'instant, ça me va très bien comme je fais, donc tant que ça me va, on va rester comme ça. J'ai peur, qu'est-ce qui se passe? Non, c'est bon. Alors, le QWERTY, tac tac tac. Alors, je sais pas si j'ai changé le routeur, donc on va changer le routeur. J'ai vraiment un problème de câble électrique. De souris plutôt. Hop, je sais ça. Ah oui, c'est un truc d'enregistreur. Donc, est-ce que la porte est fermée? Non. Est-ce qu'elle est là? Personne. Et on peut retourner. Alors, nous sommes partis. Bonjour, Douli. Alors, si je me souviens bien, nous étions à Evil Collection et on l'avait... Non, on l'avait pas fini. Voilà, c'est ça, on était à Evil Collection. Je suis un génie du mal. Je me suis souvenu avec brio et j'ai pas regardé à quelle heure j'ai enregistré, du coup, il faudra que je regarde tout à l'heure. Donc ça, il me semble qu'on l'avait fouillé. On n'avait rien trouvé. Ni en bas. On avait fouillé. Oh, on va aller dans les liens. Parce qu'il me semble que dans Images, j'en avais fait que 2 sur 3. Si je ne m'abuse. Annenbook. Alors, je peux jamais lire ça, moi aussi. Ah oui, non, c'est bon, je crois que c'était... Je crois que c'était une adresse email à la base, en fait. Si, c'est bon. Bon move de ma part, bon move. The baby time. Ça va être affreux, baby time, non? Faudrait que j'essaie de cliquer sur baby. Tu te tais. C'est pas marteau de faire des trucs comme ça. On peut pas descendre, on peut pas aller à droite. Je pense que le jeu s'amuserait pas à cacher des trucs comme ça dans le noir. Et plus à venir, donc ça normalement on n'y a pas accès. Donc lien, le chat, on va aller voir sur le chat. Il faut que j'essaye cette image pentagramme. The topic is anything following the rule. Ok. On va partir pour un Jean-Louis. Donc, je suis... Est-ce que ça passe? Et non, ça ne passe pas, bien entendu. Voilà, j'ai essayé de me connecter à un site. T'as dit qu'est-ce que je vais mourir? Je ne pense pas. Oh, je peux regarder les photos. Disparu. Les deux sont disparus, le 12, 17, 17. Ah! Assassiné. Ah!
fait regarder le symbole. Il me semble avoir entendu du bruit dans mon dos, donc je vais vite retourner sur image. Regarder partout. Personne ne me dérange. Quelqu'un est-il devant la porte? Non. Donc creepy me semble quoi? Dank mime. Excusez-moi. This folder is empty. Pourquoi est-ce que this folder is empty? Pourquoi? Donc, ouais, il n'y a pas beaucoup de choses à raconter sur... Ah, ça c'est pour moi, à mon avis. S'il n'y a qu'une... Ouais, s'il y a un seul boop, c'est pour moi. Alors, voyons, est-ce qu'il y a quelque chose d'intéressant, là? Nani? Eh. Alors ça, si vous voulez mon avis, c'est un blobfish qui a explosé. Bon, on va partir... Ah merde, je suis dégueu. Et bon, on va partir du principe qu'il n'y a rien du tout sur ce site. On va changer de connexion à la sortie. On va prendre la connexion que j'ai piratée. Ah bah non, elle est plus piratée, damnation. Quelle heure-t-il? Alors on va faire puf et disconnect. Hop, ensuite on va faire up, voilà. Et on va se remettre à pirater. Donc si je ne m'abuse, je dis si je ne m'abuse, je dis merci, nom de Dieu. On va faire un petit tour du proprio, histoire d'être tranquille le temps que ça se fasse, hein. Ça c'était... Alors, web. Scan. Scanning, merci beaucoup. Très appréciable de ta part de scanning. Ouais, du coup, c'est là que je regrette de ne pas faire de coupure parce que mine de rien, ce jeu est lent. Mais lent. Alors voyons, qui c'est qui a la meilleure connexion des deux? Sudden Link. Donc on avait dit qu'il fallait que je fasse. Probe. BSSID, start port, end port. Donc il faut ça. Il faut. Donc on avait dit HZYJ US. HZ. Attends, on va faire un truc qui c'est plus. Voilà. HZ Y. J'ai oublié. YJ US. YJ US 7D 9Z. 7D 9Z. Donc normalement là je mets 1000. Je suis... Ça m'énerve parce que la dernière fois il me semblait que ça avait marché en faisant ça. Tu vois. Non, parce que j'ai pas écrit crack. Tout simplement. Parce que je suis un idiot. Non, c'est probe. Voilà, je ne suis pas énervé, je suis juste un idiot. Excusez-moi. Bon, on va pouvoir commencer. Tout est... Et voilà, je suis pas fou, je coince sur des trucs. Genre, il doit y avoir un truc. Bravo moi-même, je suis un génie du mal. Est-ce que je... Non, je n'ai pas confiance en moi-même. Et si je n'ai pas confiance en moi-même... Personne... Voilà. Personne ne nous embête. On reset la page. J'ai pas mis la connexion du coup. No free wifi road. Ça finit? Non. Oui, tu es parti.
Ah non, j'ai pas fini. Non, mais à culpa, mais à culpa. Donc vite fait, j'ai regardé. Ah, il a trouvé, ça y est. Donc c'est 678. 678, 3. Crac. Machin. 3, 678. 3, 678 et sur... J'étais concentré. 678. Allez, hop. Oh, magnifique raté. Ah voilà, ça c'est la punition. Ah putain, il allait... Ça c'est parce que je me suis raté, il m'en a mis 3. Salaud. 3, et pourquoi il m'a mis 10? C'est 678. Alors c'est pas... Peut-être que j'ai pas eu le temps de... Et on va dire... On a dit crack. Voilà, et normalement, ça marche pas. Could not find pas network with the BSSID. Crack. Off. Ah non, recommence pas, hein. Recommence pas, la dernière fois j'ai déjà titubé. Voilà, ça m'énerve. Il y a un moment, je sais éperdument ce que je fais. On avait dit qu'il fallait crack BSSID, port. Donc, crack BSSID, port. Mais faut écrire crack avant. HZYJUS 7D 9Z. HZYJ. HZYJ, oui. US 7D 9Z. US 7D 9Z. Alors. Mais. C'est à chaque fois avec lui que je merde. Qu'est-ce que. Oh. J'ai perdu l'assiette. C'est pas possible! ESSID, oui, donc pour crack il faut BSSID, et OpenPort. Oui. BSSID, HZYZ, YJ, US, 7D, 9Z. Mais. Je suis pas fou, c'est le jeu qui est mal foutu, c'est pas moi qui suis fou. Pardon, t'es quoi? Probe. Ouais, ça aurait été... Attends, on va faire autre chose. On va faire... Probe. Probe, on va juste changer ça. Parce que ça a marché. Donc si ça marche pas avec ça... Je t'ai entendu t'ouvrir. Si ça marche pas avec ça, c'est que c'est la faute au jeu. C'est la faute au jeu, je suis pas fou. À gauche, il n'y a personne, on va vérifier. Donc, je peux pas pirater Link the Sun. Pourquoi? Je sais pas. Ouh, j'ai eu un petit frisson. J'ai dit Link the Sun parce que c'est Sudden Link. Voilà, c'est juste parce qu'il y a Link. Voilà, je sais que c'est Links. C'est tout. Voilà, m'en voulez pas s'il vous plaît. Écoutez, RWS9PV probe RW. Ah, je déteste ça pour QWERTY. RWS9 S9PV S9PV JCWQ. Ah mais tu... Ah, mon personnage a eu tellement peur qu'il était kick de l'ordinateur, sans me demander. Attends, je suis connecté à internet pour me faire hacker comme ça? Par contre, lui il me vole de l'argent, par contre, j'ai pas le droit d'en récupérer quand je rate un bloc, un piratage. Salaud. Bon. Je l'ai mis où, mon... forcément, je l'ai mis dehors, alors que Marcelino Palomino, il est à la fenêtre. Je redoute la coupure de courant dans une dizaine de minutes.
Voilà, il n'y a plus d'internet. S'il n'y a plus d'internet, personne ne nous embête. Donc, qu'est-ce que j'ai mis? PV. PV GCWQ. PV GCWQ. 1 à 1000. Merci. Donc ça jusqu'après. Eh, commence à me courir sur le haricot. Douli. On y retourne. C'est quand même vachement... Sérieusement, je me fais attaquer par la police. Là c'est vraiment... C'est bon. Attaqué par la police. Non, parce que la technique du je te flash sans flashbang, mais juste avec la. Juste à l'aide de la coupure de courant. Ils veulent pas que j'avance aujourd'hui. Et bam, je suis là. Non. Oui, ils veulent vraiment pas que j'avance aujourd'hui. C'est vraiment pas sympathique de leur part, Buggy. Bon. Ah, du coup, ça va mis mon probe en... Enfin, mon scan en cours, j'imagine, qu'il me l'a... Ah non, il tourne... D'accord, donc sans courant, lui, il continue. C'est un génie, cet ordinateur. Lui, on lui coupe le courant, il s'arrête pas. Il va aller jusqu'où? Yep. Alors, Flame. Ça, la France, elle connaît le Flame. Filter. 955. Donc, pouf. Crac. 3. 955. Et là, ça marche. C'était qui ça? Je me suis fait attaquer par une petite dame? Une petite vieille? Maintenant, il y a vieux. Oh bah d'accord. Un Benjamin. Benjamin pour filter. Benjamin. Ça va pas marcher, si? Ouais, il me semblait. Benjamin. Ça, c'est un coup. Ça, c'est le QWERTY, ça encore. B-E-N-J-A. M-I-N. Ouais, c'est ça, c'est le QWERTY, à mon avis. Le QWERTY ne doit pas... le jeu ne doit pas apprécier le QWERTY. Excusez-moi si je me relève beaucoup, mais c'est que, disons, j'ai un petit peu... Je suis un petit peu pas tranquille. Donc là, là, normalement, personne... La police, si elle me trouve maintenant, là, c'est qu'il y a un souci. C'est que depuis tout à l'heure, en fait, je ne sais pas, mais genre, en dessous de moi, il y a le commissariat, tu vois. C'est... Là, je viens de changer de connexion. Tout devrait aller pour le mieux. Du coup, si on réfléchit correctement... Flame, on n'a pas eu le temps d'y aller. Il me semble que j'ai peu... Bip! Ça, c'est un signe. Voilà, ça, c'est la voiture. Moi, je dis c'est un signe, la voiture. Au bout d'un moment, quand je vais regarder par là, il y aura une voiture qui va me regarder de travers. Qu'est-ce que je peux dire d'autre de beau et de magnifique? Et bah effectivement, il y avait bien et bien rien sur Flame. Il y avait bel et bien rien sur Flame. Foot docteur, le docteur des pieds. Bah écoutez. Alors, insérer une blague sur les pieds. Ça me fait une belle jambe? J'aurais pu... Ouais. C'est pas de pied comme blague. Voilà, on en a fini. Oh, c'est beau. Des pieds de partout. Regardez-moi ces pieds magnifiques. Ah, ça c'est moins... Oh, par contre, ça c'était clairement... Ça c'est clairement un bruit que tu fais quand il y a un fantôme.
Je suis désolé. Non, pas lui, s'il vous plaît, pas s'il vous plaît, non, pas maintenant. Là, vraiment, mon petit cœur, il va pas tenir. Vraiment. Non. Surtout que je sais pas du tout comment le fuir, genre, je sais pas du tout si... Je sais pas s'il court vite, je sais pas comment... Puis genre, c'est quoi son problème, Marcel? Pourquoi il nous courrait après? Eh, je suis... Non. Non, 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 il y a un moment... Tu te fous pas de ma gueule. Il y a une boîte à musique. Personne fait de la boîte à musique à 11 h du soir dans un couloir. Chut. « 11 h du matin, faudra que je refasse les sites. » Oh là là. Oh, ça, c'est magnifique. C'est... Oh, du coup, ça me ramène là. Oh. Non. Laisse-moi tranquille, s'il te plaît. Toum toum, ding. Eh là, oh, casse mes chapeaux là. Oh. Ah, j'ai pas scroll tout en bas pour voir s'il y avait des mots, des démos. On va refaire vite fait un tour et puis... Il n'y a pas de scroll ici. Après, il faut vite que je change de connexion. Alors, ouais, je conçois que ce que je fais, c'est complètement inutile de se déplacer comme ça. Mais la prudence s'impose, je suis désolé de vous le dire, hein, je me chie dessus. Parce que surtout, j'ai pas envie de recommencer, en fait, surtout, c'est surtout ça. Ah putain, mais après, je pourrais prendre des détecteurs de mouvement et tout ça, ça sera trop la joie. Allez, la connexion, plus vite. On peut pas scroll plus, on peut pas scroll plus. On se casse, ceci t'es pourri, ça pue des pieds. Ouais. Ah putain, c'est du vrai bruit qu'il y a vraiment eu chez moi, j'ai eu peur. Enfin, je crois. Est-ce que, genre, est-ce qu'il y a un truc à la con du genre, faut voir vraiment dans l'angle à gauche ou vraiment dans l'angle à droite? Genre, si tu vois une main. Ou un truc du genre, ou genre un mec qui pique sa tête, là, sa petite tête chauve. The Deep Wiki, fresh for new link. Ah oui, d'accord, je vois. Ah oui, déconnexion. Donny. Je crois qu'il me disait qu'ils avaient tout reset et qu'il y avait des nouveaux linges. Je suis en train de dire non, je suis pas allé assez vite. Non, en fait, c'est juste que il faut que j'arrête de regarder par ce Judas. Parce que là, je commence à... Tiens, c'est bon, c'est fermé, c'est sûr. On va retourner sur AV Satan. On va faire le check jusqu'à là. Jusqu'à la collection. AV Satan, toujours rien. Donc si AV Satan n'est pas ouvert, AV Satan ne le sera jamais. Oh, c'est quoi, c'est du coca? C'était bouchi, putain. Idiot bête imbécile. Black Market. Attention, ça va frise quelques secondes. Ah, non, il y a là, En fait, je sais pas ce qui est dangereux, je sais pas ce qui ne l'est pas. Moi, je sais pas comment réagir face à ça. Je vais essayer de dire un truc sérieux dans quelques minutes, quelques secondes plutôt. Alors attention, tentative de sérieuxité dans... Maintenant. Dans les jours à venir, déménagement en cours de ma part. Donc, dans les jours à venir, possibilité qu'il n'y ait pas la vidéo du jour. Je vais essayer de la faire, mais je ne promets rien. Étant donné qu'on a, comme vous voyez... tous les meubles qui sont vides, je ne sais pas si vous les voyez, mais je vous les montre quand même. Brutal Underground. Et bah du coup voilà, je vais donc pouvoir vous dire, n'attendez pas une vidéo, hein, mais très cher 20 viewers. Parce que je déménage, comme je l'ai dit il y a de là 1 minute. Du coup bah
Bah du coup voilà. Du coup je déménage, du coup si je déménage, bah du coup bah... Il faudrait que j'essaie de faire une vidéo de 35 minutes pour tenter de récupérer le mot de sauvegarder les mots de passe. Brutal Underground. Check, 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 check. Droite, gauche, personne. La porte, c'est pas dangereux la porte. Après tout, qu'est-ce qui peut nous arriver dessus? Un tueur en série, la police, un psychopathe, une petite dame, une voiture. A I O U A. Ah, ah. J'ai entendu. Ah non. Ah bah non mon collier. Et tu. Voilà, c'est bon, hop, on a fini. BAM! Sans être sur mon ordi en plus. Tu ne te respectes pas le dieu. Non, je disais. J'imagine que ça n'a pas trouvé. Et non, ça m'aurait trouvé quelque chose. Du coup, je disais, j'ai entendu un bruit, mais en fait, il y a genre 98% des sons de ce jeu, c'est genre. Bouh! Et puis il y en a deux. Ils arrivent, ils tuent. Voilà. N'empêche, je vais pas dire, mais je regardais des vidéos des gens qui jouaient un peu. Ils se font attaquer tout le temps. Je sais pas combien de temps ils jouent, mais ils se font attaquer tout le temps. Genre moi je me suis fait attaquer par la police. Genre niveau charisme on est... là, à peu près. Vous voyez pas, mais là j'étais à 2 doigts du sol. Niveau difficulté, niveau tout ça. Pourtant j'ai pas vu... Non, il n'y a pas de domaine de difficulté. Alors... Chose awake, je sais plus si je suis allé dans le temps, j'allais sur chirurgie. Jouer du piano debout. Faudrait que je regarde 0D. Ah oui, forcément, je peux pas mettre ça en page. C'est pas comme sur Upgrade Skybreak with the library to crack WPA or network. Oh. Back. Ça c'est quoi ça? Looking to score some extra dose coin. This one. C'est trop fort! Genre je pique de l'argent au mec qui me pirate. Mais j'aurais dû prendre ça tout de suite. Corps à vendre. Mais oui, bien sûr, je veux acheter des corps. J'adore les corps. Regardez, comme ça, je les accroche à mes murs. Ce sera trop bien. Ce sera vraiment super bien dans la déco de ma maison. Wa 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 ou ou ah i i oh wa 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 wa. Alors 1 2 3 4 5 tut 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15, on dirait un petit qui est puni, 16 17 18 oh 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30. Bon voilà, vous vous rappelez ce que je disais au sujet de... Ah mais ils se font attaquer tout le temps, moi j'ai jamais de problème. Ouais, t'as raison. Bon, ce fut un plaisir, monsieur le noir, au masque blanc. Un pur plaisir. Mais la joie la plus grande au monde. Franchement, là, je suis époustouflé par tant de venue de votre part. Je suis à... C'est là, voilà. Je suis content. Je suis heureux. C'est vraiment... je sais que vous existez. Et je vous ai très bien vu. Vous étiez là, vous me regardiez avec votre petite tête. D'ailleurs, vous étiez très petit. Je me fais attaquer par Passepartout. Pardon. Ou Mimimati. C'est pas sympathique ce que je dis. Oh, c'est le moment que fait de l'agent. C'était pas très sympathique. Il faut que je fasse un perfect. Ah! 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 Moi? Backdoor hack. Ouais.
Looking to score some extra Dogecoin. Vous voyez, donc... cette fois, vous utilisez le script will steal Dogecoin each time you block a hack. Bah ouais, je suis pas fou. Quelqu'un? Non? Oh bah j'ai pas compris. J'essaierai plus tard. Hein. Pourquoi? Wow, pas de police s'il vous plaît, pas la police. Ouah, ça fait longtemps j'avoue. Il a changé son mot de passe. Je peux marcher comme ça? Oui, je peux. Putain, en fait, c'est les mecs, genre, ils sont au taquet sur leur connexion, quoi. Genre, il s'est réveillé, il a fait... Quelqu'un a trouvé mon mot de passe, Benjamin. Et genre, ça va. Tu peux dormir sur tes deux oreilles, je me sers... Ah oui, peut-être qu'il s'est pris la police sur la gueule aussi. Peut-être pour ça qu'il s'est réveillé. C'est ultra laid. Enfin, ultra laid, non. Ultra glauque. L'avantage, c'est que dès qu'il est à la fenêtre, l'autre, on le voit. Hein. Il est présent. Je sais plus si je suis allé là-dessus. Écoutez, hein, on va tester. Rien n'est sûr dans ma tête à cause du fait que... Thanatos, le fameux kit one-shot. Merci. Merci beaucoup. Merci. Bah écoute. Est-ce que quelqu'un essaie de mettre un coup de visseuse dans ma porte là? On est dimanche, et dimanche, pas le droit à la visseuse. Hein. Sinon ça fait du bruit, et quand ça fait du bruit, ben... Bah, des tapages nocturnes, en plein jour. Oui monsieur. Qu'est-ce que c'est? On n'avait pas pris un deuxième? Écoute, j'ai dit que j'allais en prendre un autre. Reduce the chance of getting hacked by 20%. Yay! Je suis en train de regarder. D'accord. Donc je peux acheter Kiku. Having a hard time finding the keys? This handy little tool will notify you on the bottom right of the key on the side. Oh, c'est pété! C'est pété! Ça coûte super cher, mais c'est pété! Pour ceux qui ne comprennent pas, ça permet de trouver les clés sur les sites directement. Voilà. T'en as marre? Bah tu prends un Wallach. Du tout. Les plaisirs cachés. Je lui aurais bien bouché le nez. Ah, je suis pas dessus. Quelle est cette respiration lourde dans mon cou? J'espère que c'est mon personnage qui a pris une crise d'asthme. Enfin, oui et non. Est-ce que j'ai gagné de l'argent? Oh, je crois que j'ai gagné de l'argent. Je suis à plus de 10 ou pas? Oui. Alors, dans l'une de mes parties précédentes, que je n'ai pas réussi à enregistrer, j'étais tombé sur site et si je ne m'abuse, il y avait une panne de courant. Pas la police. Ah là par contre. Ah là ça c'était... C'était pas mes pas.
Alors, je vous explique, je ne parle pas parce que le micro est détecté, et je me suis réfugié ici parce que j'ai entendu des bruits de pas de l'autre côté de la porte, donc je sais pas du tout ce que ça signifie, et je me suis chié dessus, voilà. D'autres questions? Non? Eh ben vous avez raison de me prendre pour une fiotte. Je me demande si c'était pas Lucas. Lucas. Peut-être comme ça qu'on le fait venir, qu'on le voit venir en fait. Une coupure de courant, bruit de pas de l'autre côté de la porte. Bim balabim bim bam, t'es mort. Je pense qu'on va arrêter la vidéo ici. Si j'arrive à retourner dans mon appartement sans mourir. Oui. Personne à gauche, personne à droite, personne n'est là. On ferme l'appartement à clé. Attendez, non, on va pas finir la vidéo là-dessus. On va finir la vidéo sur le premier mot qu'on va trouver. Il me semble que j'avais cliqué sur... Je crois que c'est en cliquant sur l'un des derniers... Le choix d'âge, je crois que c'était ça. L'un des derniers choix d'âge. Il me semble. J'ai survécu avec brio. Il me semble que je vais cliquer sur 46-50. Parce que j'avais dit, eh mais attends, quand tu regardes ici... merde. Excusez-moi. Ah voilà, c'est ça, j'avais dit, regarde ça, entre 46 et 50, il n'y a personne au-delà de 46. C'est forcément quelque chose. Et genre là, dans les prix, je crois, c'est dans les prix ou c'est dans les jours que j'étais tombé, que j'avais eu le mot. Si je ne suis pas fou. Goodbye, my lover. 36-45 36-30, 36-30. Allô, Père Noël. 4 et tout là. Nope. Les points là. Et je pense que je prends du retard sur ma vidéo là. Enfin de l'avance. Bah écoutez, ça fera une vidéo un peu plus longue parce que si je la publie pas après. Me dis pas qu'il bouge. Non, il bouge. Il bouge. Ah non, je suis dégoûté, ça bouge. Il va falloir que je refasse tout. Damnation. On fait vite fait ça. Allez, je voulais finir là-dessus, je vais pas y arriver. Non. Eh, du coup, oui, j'ai volé de l'argent parce que j'ai perdu une porte. Enfin, non, j'ai gagné de l'argent, pardon. Oui, j'ai gagné ou j'ai perdu. Oh. Ah non, oh bah non, mon collier. J'en suis à combien de la vidéo? À 37 minutes, ça commence à être long. Allez, je m'autorise 3 petites secondes. Vite fait. Ah non, c'est trop. C'est trop, je vais trop loin. Je pousse le bouchon un peu trop loin. Donc on retient qu'on était sur les plaisirs cachés. Nous allons nous arrêter là, les amis, messieurs, mesdames, messieurs. Nous allons prendre notre petit routeur. On va poser là, tiens, il est bien. On va se mettre bien à la chaise. Et je vous dis à la prochaine dans une nouvelle vidéo. Commentaire, comme d'habitude, n'hésitez pas à mettre un pouce bleu, vous abonner, tout ça. Bonne route, mes amis.